Hello, sopite ho, tunin jong thilha thusim khat ana ngai utin. Masanga chu thilha thusim kahin bol lou jeh in lungset in neina ngaidam uvin lang, ka khosung uva camp ho, boina ho, neocha cha kinei le kibol man tapon. Hinla tunin thilha thusim khat ana ngai utin. Ateng le, hiche channel lungset na ngailu a subscribe hin bol ho chungin jong, ka subscriber ho chungin jong kakipana kahin phongin, viewers ho chungin jong kipana kahin phongin, natahsot nau kangaichan. Hijeh chun like, share, subscribe neibolpeh jing uvin tia kahung tao e. Kaseina chunga kaseikhel kasei val le nangaidam diuvin kahung tao masa e. Phahle nikho che dungjuiyin kum kichai lang changvop phat ho ahung hitan. Hijeh chun khosunga hin loi ni aumin, hiche loi ni lah a chu aloi khat pa hin amaho louva aloipa chu changvop dingin atemin, amani jong amaho louva changvop dinga chun kipah tah in lou lang chu ahin jon tauvin ahi. Lou chu ave in ahile alen in, aloipa kom chun, "Bai, nalou chu alen nai e," tin asei in ahile aloipan, "Len thou e chu," atin asei. Chang avo uvin, avo vo uvin ahile vangphat pen hiche kum a chun chang tamtah ahin kivoh doh uvin, ahin kilo doh uvin. Alou jong chu nilhah lang chun ahin vo chai tauvin. Alou chu a in uva kona agamlhat na gamlhat hin gari a che che uva ahin. Hijeh chun chang ho chu bora in ahin heng heng uvin gari chung chun ahin thah doh tauvin ahi. Hinla chang chu atam val tah jeh chun gari chun adol tapon. Akihouto uvin, mi themkhat hin hiche laiya chang ho hi inga den diu ating le, mi themkhat in langa che diu, gari nung hi jui diu, iga thah soh kei, iga thah soh diu ahi tin asei uvin ahi. Amaho hin chu mi chang vo chu atam behseh lou jeh uva chun ahin lhum uvin, hiche jeh chun akihouto to uvin, chang jong chu aval aum jeh in chun dalhah ding chun nom thei sa pouvin, hijeh chun lou neipa chun achapa koma chun, "Boi, nang naloipa toh ana um in lang, chang hi ana ngah lhon in, teng le jing teng le keiho kahung kit diu, kahung poh diu ahi," tin asei in ahile, amani jong chomkhat kihou lhon in um ding dingin akihou lhon tan ahi. Amanin jong buhpang vela ahin che lou hin, ahin kam thil keh ho, me keh ho chu alo khom khom lhon in, akihon lhon in, tichu jan anin anganse lhon tan ahi. Buh aneh chai lhon phet in amani jong lou buh chu kot akhah lhon in, lou buh chu ja het ding uva chu mi gena dinga hoitah a kisem, lupna ho jong phatah a kikoi lou buh khat ahin, lou chu alet jeh a chu chang phu lai hilou le chang the lai ho teng le nga, anga jiji uva chu lou buh hoitah a kisem u ahi. Hiche amani jong buh neh chai chai lhon phat chun lou buh chu ahin khah lhon in, chang kisetna phul lang chun pol lah a chomkhat gatou te ti lhon in ahung lhon tan ahi. Amani jong akihoulim lhon in, atou tou lhon in ahile, pung ga avet lhon le pung 12 lang chu ana lhing tan ahi. Chuphat in aloipan, "Bai, kapam pot nom e, nang chomkhat natou in, kei kapam pot nge," atin. Aloipa koma chun asei, aloipan jong, "Kahung pui dam," atin asei in ahile, aloipa chun akigel in, "Eiho teng le pasal khat kihi a, kipuisah le meisa neisa val inte," atin. "Bai, kei kache teh tang, nang nom tan," atin. Ache tan ahi. Ama jong apam pot pet na chun atou in ahile, keng khonung gin khat, natoh kichot puh gin khat, ama lam jona ahung gin chu aja tan. Ama jong aloipa hi asei in, "Bai, ana um tan kati lou hia, idan nung nga khoh khoh ham," atin. Ahouvin ahile, imacha ahin donbut pon, ateng le keng khonung gin jong chu ahin thip chet tan ahi. Ama jong akigel in aloipan adei hi asei in, "Bai, ipi nei dei dei ham, imacha kati poi e, kakicha poi e, ana kile in lang ipi le chang ho chu ana ngah thim tu," atin. Ahou hou jing in ahile, hinla imachan donbutna amu deh pon ahi. Phat chomkhat um phet in, mi kihou gin khat, ama pang langa mi kihou gin khat aja in ahi. Chomkhat um phet in, mi chu ijat ham tin angai in ahile, mi li mi nga lang husa thethu a kihou gin chu aja in, chuphat in ama jong akigel gel in ahile, hiche lou a hi amani seh seh bou um lhon jeh in chun ama jong ahung kicha pan tan. Akichai loi go in, ama jong akisa kin kin in, ahung kisuchai in, hung lhai phei ding in, aloipa umna lang chu hung ding atin, ahung kipatdoh tan ahile, mi khat in anunga ahin jui bang khun Kengkhonung gin ahin ja pan tan ahi. Hiche Kengkhonung gin chu ama adin teng athip jin, ache teng le ahung kipan kit jin ahi. Chuphat chun adingin anung lang chu thi le thi, hin le hin atin akihei in ave in ahile, nang lah a chu thil khat avom le lut khat kichop lut chu amu phat in, ama kicha val in aloipa umna lang chu thi del in ahin del tan ahi. Ama jong haithe thu in aloipa kom chun aga lhai lhung in ahile, aloipa chun ave in ahile, kichat le tijat mel aput phat chun aloipa kom chun, inati ham, ipi natu ham, jicha ham khat toh chun nan kito kha a, nung kichat kit ni ve ta o, atin atot in ahile, aloipa chun athilto ho chu aseipeh ding ti le alung in agel kit in, ama akichat vanga aloipa beh chu kichat helouva koi ding atin, ama kichatna atin aloipa kichat kit le aboi ding chu ahet jeh in chun aloipa kom chun kingamsah tah in, jicha khat ahung kichop doh le kakin val behseh na, kahung lhai tho jeng le kahi ti ahi tin aloipa kom chun atot in, ajou jou sen kinui mong sah in ahi. Aloipa chun ahin donbut kit in, kahet chu, nahung hiti ding chu kahet beh beh chu atin, aloipa toh chun akihou lhon in chomkhat tichun atou khom kit lhon tan ahi. Tichun atou lhon in akihou hou lhon in ahile, lou neipa chapa chun, He bai, hiche langa khu mi khat kamu e. Lou a hi eini kicha lhon kha khan te tia, eini koma hung kile ahinte, lampi ahai mil hinte, lampi kihol mo hinte, torch light khol le le, ana vah le le e, avah khat kamu e, gave inge ana um in atin. Asei in ahile aloipa chun, bai, che ngai hih e tin akham in ahile, nakichat kit ham pasal pipi atin. Nachanga na um ngam lou le hin jui o atin. Ama chu akipatdoh in ache jeng tan ahile aloipa chun akham vangin adon pon. Hitichun ache che in ahile, mi kamu e tina, kom vel lah ho chu alhun phat in, koimacha um tapon. Ama jong mi um am tin ave le le in, kom vel lah ho chu akihei le le in, ave le le in, koima umlou phat chun, kalungmit lha hinte tin ahung kile tan ahi. Ama jong ahung hung in ahile, aloipa kom alhun ding phat chun, aloipa chu ahung dingdoh in, ama lang chu ave in, tichun anung toi, anung toi toi in ahile, lou neipa chapa chun, bai, ipi dinga nanung toi tam, inati ham atin adong in ahile, aloipa chun aw kithing pumpum in, nanung lang, nanung lang atin ahin sei sei jeng tan ahile, aloipa chun, ipi em, ipi em atin asei sei in ahile, nanung lang chu ve o atin asei in ahile, ama jong aga kihei anung lang chu ave in ahile, ama dinna a kona chun lam nga ham kikha in, pasal ham, numei ham jong kihelou khat, alu umlou, avom le lut khat ana din chu amu phat in, ama jong ahung kihei loi chel in ahile, aloipa chu buh langa chun ana jam phei in, buh lang chu ana lhung tan. Chuphat in ama jong kicha val behseh in apeng in ahung lhai in ahile, alhai but tapon, ateng le, atungtun lang ho chu avot lheh lhu in, ateng le tol a chun alhu den tan. Hinla, ana ana in hat in akigu in, ana ana in a-eu in ahung lhai lut tan, ana ana in buh chu ahung lhung tan ahile, aloipa chun kot ana kam in, aloipa kom chun, kot hong loi o, kot hong loi o, kakicha val e tin asei in ahile, aloipa chun ahung vang kah a kon chun ahin ve in ahile, ama jong akicha in alhai loi chel in, jo langa mei atina hon thingkho chu ave in ahile, a-am dom pen khat atin, a-am dom pen khat thingkho khat ala in kot chu thi le thi, hin le hin atin ahong in, aloipa chu vei jeng ding ago in ahile, aloipa chun, he, kei kibou chu, kei kibou chu atin asei in ahile, aloipa jong chu chuphat na chun ahung khangdoh in, hung lut loi o bai atin kot chu akha hon in ahi. Lou neipa chapa chun adong in, ida, kahung lhun a chu kot nahon peh lou a, hiti chu polanga chomkhat seh nei dinsah ham atin adong in ahile, nanung langa ding chu nahet lou ham, mi khat vom let lutna, mun let lutna, alu umlou, adin jeh na chu kahung kati jeh val a le kot chu kahon vah thei lou ahi, atin asei in. Chuphat in kei jong thingkho kala in, thi le thi, hin le hin kot kahin hon a, nanung langa um chu vei jeng ding kati a kago nai le, nanung langa chu koimacha umlou phat na, buh sunga kapuilut paipai nahi, atin asei in ahi. Chuphat in aloipa chun lou neipa chapa aloipa kom chun ahin sei kit in, pam apot pehna athilto dan ho, athilmu ho chu aseipeh tan ahile amani jong chu akicha hon val in ahi. Chuphat in lou neipa chapa chun hitin ahin sei kit in ahi, Bai, nang pam potna nache doh doh a chu kakom kavel lah a thil che gin kaja jin, atin le thil ho a hin kise gin kaja jin, hinlah nang chu kicha am kicha lou ham tia neivet got hilou le neidei nom jeh a pam pot kisa a navadoh ham katin, kahung don louvin nang chu kahisah in bai, tot tet tun hi o. Hung thipbeh chan nache nom lou a, napam pot nom lou a le hung kitou thim o, kakicha naisin hih e katin kasei jin. Hiti chun ka um um in ahile nang phat chomkhat jou phat in maidang dehduh kum in nahung lhailut in, chuphat na chu kahung kalungdong thim ahi tin, athilto dan ho chu amani jong aloipa kom chun ahin seipeh tan ahi. Amani jong buh sunga chun mei tih hon in, kicha tah in atoutou hon in ahile, buh vel lah ho chu keng khonung gin in alhai kol gin chu ahung kija pan tan. Chuphat chu amani jong kicha hon val in, kithing pumpum in buh chung chun toutou hon in ahile, buh kot ho, buh bang ho po chu ahung kibeng in, kot ho po chu ahung kikiu pan tan ahile, amani jong kicha hon val in, chuphat chun akihouto hon in, imutna chunga chun kaldoh ati ti hon in, imutna chun atou hon tan ahi. Imutna chung alhun lhun hon a chun akigeldoh hon in, thil khat ahin geldoh hon in ahi. Akhomite le anu le apa in langa kile ding kon a chun, hiche akhomite le anu le apate lah a chu upa thim, ateh lang thim pasal mi ni ahung hon in, keini koma chun, nakichat hon lou ham, chulai na um den got hon hi, hung jeng tan kile khom taute tin asei in ahile, keini kong hon a le chang hoi kon ana nga ding ham atin asei hon in, ale nakichat hon lou ham atin adong hon in ahile, ipi kakichat hon ding ham atin asei hon in, thilha bon umlou tin tot tet tun hon in ahi. Chuphat in upa thim teni, tehse thim teni chun kakom hon in, kiginna dingin chanam le thing ho phaten kilaidoh hon in lang, nakom hon in kikoi jing hon in atin asei hon in ahile, chuchu keini jong ima don sese louvin tot tet tut pumin, ipi kati, ipi jong ti dih ponte he pu, he pa, imacha ti ponte kati hon in, tot tet tut in kasei hon in ahile, amani jong tichun imacha athilsei hon chu kagel lou phat na, kagel hon lou phat na chu amani jong kihei mang hon in, kanu le kapa te ho nung chu ajui hon tan ahi. Chuphat na chun keini jong hiche chu kahin geldoh hon phat na chun kakiseito hon in, kakisih lheh hon in ahi. Hitia kicha tah a ka um um hon lai chun, ka umna hon koma bang chu ahung kibeng kit tan ahile, keini jong kakingval hon in, hiti chun kithing pumpum in ka um hon tan ahile, chomkhat jou phat in, tichun katoutou hon in ahile, kakeng chu khut vot lheh lhuh khat in ahin khoi in ahile, hiche kei jong chu kakingval in lupna chung chun kachomdoh loi chel in ahi. Aumdan chu kakeng chu lupna chunga koidoh louva tol kachotna, lupna chunga chu katou a kakeng kana khailhah hi di dan ahin, kakeng ahin khoi khoi chu avot lheh in, chuphat chun kei jong kakingval in, hiti chu lupna chunga chu kakoidoh loi chel in, kaloipa koma chun kei jong kasei in, bai, nakeng chu tol in khailhah hih in katin kasei in ahi. Chuphat chun kaloipan ipi ti ham atin ahin dong in, kei jong kakeng ahin khoi dan ho po chu kasei in ahile, kaloipan chu akicha val lheh in, chomkhat jou phat in kalupna noi ho po chu ahung kikhon in, ahung kibeng pan tan ahi. Keini jong vet ding kati hon le kakichat hon in chun kave ngam hon pon, hiti chun lupna chung chun khat le khat kakiveto hon in, upu ngamsa jong umlou in, lupna chung chun katou thim beh hon tan ahi. Husan gin le keng khu gin ho, buh kot ahilou le bang kibeh gin ho chu athip deh pon, phat chomkhat jou phat na hin hui le go hattah a kitho bang khun hui hattah in ahung nun in, kol chu nasatah in ahung pheh in, van jong nasatah in ahung ning ning in ahile, phat chomkhat jou phat in hiche ho chu kichai chai in, husan gin le keng khonung gin ho chu athip pan tan. Imacha kahin ja pan hon tapon ahi. Chuphat chun khai hon ahung nem dom in ahi. Hinlah thil ho apha dom tai, ahung thip dom tai kati ti hon chun, room kot chu ahung kikiu tan ahile, kei jong kaking val behseh lhon in, upu ngam louvin ka um lhon tan ahile, kot chu ahung kikiu in, kamin lhon in ahung kikou lhon in, kot nan hong lhon o, kei kahi bou ve, atin ahung kisei tan ahile, keini jong chu kalung lhon dong in, iti tu tah a katin, kakihou lhon in, buh kot na kon chun, ahilou le buh window, ahilou le bang ho avang kah a kon chun kave lhon in ahile, kakhomi te u ahi kahet phat lhon chun, kache lhon in kot chu kahong lhon in ahile, kakhomi te chu kave in ahile, mi ni ana hi lhon in, amani jong chu room sung, buh sung chun ahung lut lhon in, kamaiso lhon chu ave lhon in ahile, kamaiso lhon chu ave lhon in ahile, kichat maiso kaput lhon phat chun, iti ni lhon ham atin eidong lhon in ahi. Keini jong kakichat lhon val jeh chun kathilto lhon ho chu kasei thei lhon pon ahi. Hiche laiya kasei dong chu ahile, keini kati lhon, kei kakiti ji hi, neina hetthem diuva chu, lou neipa chapa a chu kahung kisei ji ahi. Hiche chu angai lhon neina hetthem diuva kahung tao ahin. Keini jong kakichat lhon val jeh chun, kakhomi ho ahi kati a kahet lhon vang chun mi teni chu koi pen chu ahi lhon ham, koi pen chu ahi lhon ham vang chu kahe lhon pon hinla, amanin asei lhon in, kicha lhon hih in, keini kahung lhon tai tin asei lhon in, chomkhat ti chun kakichat lhon louna dingin eijol lhon tan ahile, chomkhat phat in kahung phadom lhon tan, kave lhon in ahile, lou va chang kavoh chai chai uva, kapa toh, ka inkote toh, ahilou le khosung vengsung mite toh, kachang u thah a, ache ding kon lhon a, ache ding kon uva, keini koma hung lhon a, nakichat lhon lou ham tia, kakigin lhon na dinga phatete a hung hil lhon te, upa thim teni chu ahitan ahi. Chuphat chun keini jong kathilto lhon ho chu kaseipeh lhon in ahi ahile, amani jong ahin sei lhon in, amani lah a khat pa chun ahin sei in, hiche lou hi nangho nabol masang uva kihou lou ana hin, keini jong nangni tobanga hi kilungset tah a loicha kanei lhon in, keini jong chang kavoh u le kapoh jou lou phat uvin, hiche lai chun ageh den dingin, chang ngah den ding chun kakihou lha lhon in, hinla hiche chang kangah jan lhon, kageh jan lhon in chun, kichat um tahtah thil ho katoh lhon e atin, thilha ho api ho kamu lhon e atin asei lhon in, athilto lhon chu asei lhon in ahi. Hiche jeh a chu nangni jong kichih thei lhon in lang, kiginnan thing ho api pi ho kikoi lhon in kati a kasei lhon ahi. Keini in kalhun lhun lhon a, nangni jong genthei tah a nana um lhon ding, kicha tah a nana um lhon ding ti kahet lhon jeh a kakihoutoh lhon a, keini nangni koma dinga kahung kit lhon ahi. Hiche chu itin hi genthei tah le hahsa tah a na um lhon ham ti, iti kahet lhon ham atin asei in ahile, hiti hi ahi atin ahin sei kit tan ahi. In kalhun lhon phat in keini jong kakisutheng lhon in, an kakineh doh lhon in, kalel val lhon jeh chun kaki imut doh lhon tan ahi tin asei in. Hinla phat chomkhat ka imut jou chun kana imut lhuh in, kamang a chun nangni lou langa na um pet lhon chu kamu in, nakom lhon, navel lhon lah a lhagao phalou, ahilou le lhagao engse ho alen lele a nangni um, navel lele lhon a nangni kicha tah a na um lim lhon chu kamang in kahin mu in, chuphat chun kei jong kahung kingkhang in ahile, keini masanga kana geh lhon a kathilto lhon toh chun kagel lele in, kaloipa chu pung kaga ven ahile pung 10 makhai val lang ana hitan, chuphat chun kaloipa kahin sukhang in, nangni jong genthei tah a nana um lhon ding chu kahet jeh chun ama jong kahin pui a, nangni koma dinga chu, ateng vangsetna nato lhon masanga tia kahung umpi lhon dinga, nangni umpi dinga kahung lhon ahi tin, hiti kakhosung uva upa thim teni chun keini koma ahin sei in ahi ahile, ache lhon dinga asei lhon chu keini jong gelkhoh louva, totna a tobanga gel a kama dondon lhon kasei lhon chu ngaidam kakithum lhon in, hiti chun amani toh chun ka um phat lhon a chun keini jong kalung lhon anom dom e. Khovah kei in hiti chun kakihoulim uvin katou khovah tauvin ahi. Ajingkah kah in chang ho chu kakipoh doh uvin, inleng in kakile uvin, jan ka imut lhon lou jeh chun keini jong kalel lhon val in kaloipa toh chun lupna chun, kei lupna chun ka imu khom lhon in ahile, kahung jan, sun pung 2 pung 3 lang pung khang hon tan ahile, ka inkote ho chun eidong un, i nati hon a, jan ni mut hon lou ham, ni mut hon, sun ni mut hon pet na chun, iti kasuhkhah hon vang in natho but mong mong hon poi. Jan ni mut hon lou toh kilou e, tin kanu chun eidong hon tan ahile, jan a kathilto ho le kaloipa toh ka umchan hon dan chu kaseipeh hon in ahile, kanu te ho chu alungdong uvin, akal teng le kichih thei uvin, gamla nom teng le thu mo sei sei ji hih uvin tin asei in, hiche a pat na chun lou a chu eiti a pat na lou ge thanom jing pa le gamla a ge thanom jing pa chu hiche kalse chu lou a ge ding, gamla a ge ding chu kalung in jong aum mong mong tapon, ateng le hiche lou chu bol jong kabol tapouvin, ateng ga het ding khat chu hiche lou a chu agam neite cheng ahin, hiche kabuh noi lang uva koma chu si tui khat um ahin, hiche a chu cheng uva ahi. Thusim akichai tai, thusim apatna apat achaina gei nin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei in, tin le seithem eikipon, seikhel seival nei ngaidam uvin lang, tin like, share, subscribe nin bolpeh uvin tia kahung tao hi. Thusim aban na ngah kit taute, video aban teng kimuto kit taute. Bye bye.